kwayete mpaka ukaba makara lakini gukaruhusi gukoroka mwana we bono mwana oya akamweresa akamuteba nambari bari gari bamenyete school mbari kogenda inka ne togosieke school no bado bagotigara ne matron yabo na batigete school bono ba antebinga kora nche toire mino twaruororo and then twa makermoto kuira ne school na tuira na twins nasoka igendo guyana singichare ngoma kakabwata akaoyeta area akanyereta gochaborera nakonya murekaigana no mwana orenga karamafuta kagoiteka akabwata keta area gatonya borere na yatonya borere amafuta ali agaiteka borere ne kwende morero kabwate getanda ne neti arengororo mwana oli na arengero mone na kenkwagura arenga akaukorborere ntimna ntare narengo mokemono na nyarte goikonya nabona nyota jari. Okay. Bona baba support lakini bono muchando gacho kumugwatora monani agashakanya musacho ngumbu alinge ngakiejo agachaka ibwo. Okay. Akarwari bugali buruire TV ni biro binengo kwaregania ende nkoretro mugano wo mwana umunyaruka uyo akoreta matemo ye class 12 lakini taranyora bokonyi mwana oyo tabwati baibuli nigare entakana complete nigotora sekenyoreke kyanyengiri ekegotoka ime sub location ya Wanyaoro yegotoka ime location ya Bomorenda ase egode ya Bomorenda constituency ya Bonchari meye county ya Kisii Wanchumugirere nga TV muna botambe ngukwarega nitogenda mo naye nditoramanyanga umuhano oyo umunyaruka asamarieta Vena ngiye kogera ataragende school gwikabono mbali nere gukora matemo ye class 12 elinde achigotwerera umugano oyo asowe menche muna botambe ngongoro kwa MC Dudus ngongoro sabanga togenda mo naye gwika omoelio umurigereria Oinka TV kara tutenga buno kuro kwabo asamarieta nkoro kubena mumanyi Vena mumanyi ndiwa koleta matemo ya form 4 omwako oyo wakoleta matemo ya form 4 kero kendo kanyora grade keke C+. Kero kwore korengereria kugukina uri mwana mukeiga nki gwatagete kobe kero kwa bero monto mona natagete kobe umunyagitari watagete kobe umunyagitari no tagete bono kobe umunyagitari gose gwachenjiri bado nabonko bomunyagitari gobado nabonko bomunyagitari asibona okay kobo munyagitari no matengi mu ndatakere okara ma ko munyagitari ara tuwerera ngo ngi mu ndatakere okara ma ko munyagitari wika abeka masakara koboko
narara mokonye masakara gwikabe gikoboko kwa maana gwikagende skuru. Okay. Bona kero kende litangani tietola chakira ubugima bwao mbali tutaraika nga kigo chikogende skuru iyo. Kara totebya ngo ubugima bwao buna gwakina mino mbalenga mure. batano Muri batano. Ano yo kalenga. yo gatatu Abande be gochinsi bakore skuru gose guchigoro. gochigoro oyo mo igakorete 2018 lakini taeteti akaburwo yero como support agende college akaenda kwirige. Okay. No yonde. Oyo onde yare Maseno secondary. Okay. Na abande nkibawaka. Oyo gatatu ninche gochigo join bono. Oyo le ukombwati form 1 year. Oyo le ukomobwati oyo onde grade 6 year. Grade 6. Wate banga oyo lenko monene akaburwa oyo komu support. Aseki. Kiegera mwanya bantu tali bonse baragokonya. Konyora bokonya uranyore once tu ona akaburwa oyo komokonya. Kiegera baibuli mbayo. Baibuli bayo bonse mbayo. Oyo ndiba asirete. Mama asirete 2009, tata 2011. Gobon simbai. Mwancho muligeria Wenka TV, mugana tokokora bono, oyo bo mwana Vena, nigo tokokora mugano bo mwana entakana complete lakini bwatekerenga yokonyora amasomo gose kyogosoma na kobo munyagitari. Wate bokuru kwa Vena ngo. Vena Nyarangi Momanyi. Vena Nyarangi Momanyi. Vena Nyarangi Momanyi bono kero kende mu murumi no yole university wateva mwaka yo kabiri. Erenga Kenya lete mbinu yo kogende school. Opo konyi turu abantu chineiba na media tu. Bona kero wakore form 4 nchira kikwa nyorete chibesa ugasomera kurwa form 1 mpaka form 4 na kero kende primary yake. Koru primary narenge I think narenge 4 no twamenyete twensi batanoga tukanyora abasamaria baya bagatopik inje na mumurumi nto yoro kombwati bagatoira school kurwa abo tugasoma bakabuna naikeire ngakora form 4 koru ritembu Igo bono yenga yomete. Saiga nondenkaga bono sune. Bona iganka kero kende abaibuli mbayo mu murumi no lende bono gwatabo yonde nkwirigeria kale abana bakaba na bande mbaro. Mbaro. Na bumomete na baro. Bamenyetiga. Ngai bomete. Bamenyete asomo sani one ekere na ire tu school ekeruba. Nkanyora umusani akangira mwabo nkamenyororo. For at least 10 years. 10 years bono. Igo na kuko tebanga toramenya sina kwara amenyire asomusani. Uyibona naende kero kwabo monene naende agachanera kuya abamino bali abake. Igo no bagosomera. No baso. Kero kende naende umusani nero kubakonya kero kende ko konyora ibintu byabo tambe none kero bakwende school. Umusani oyo mama omwabo nero kuba support mbaka nje nero support mpaka bona nakorete form 5. Igo bono gochia ekero tagete kogenda college ya kero kenda singincho yugo chigosomera umunyagitari na batanyana kogokonya. Sai nabwate abana I think takonyara gonkonya kiagera nere nabwate umuzigo murito. Bono nkaga iga ayenga kyokonyora endagera yakire lituko. Nkaga iga no gwaso tu lero nyore mambiti nyora bogima bogendera. Okay. Mumuro yo mino gwateba ole University ya Maseno naranga iga. No aranga. Mwancho muriria Wenka TV asegeke kerebosio ntochikonyora umumura oyo gosoma ase University ya Maseno kero kende nachiko omugano ekegera onyaruko no moke yake nere nanga monene nachiko totebinga kero kende emechando babire bagoitera neri lakini ekerenge kenene nkiringa
omwana oyo kurukuvena ekirenga kiaye kenne nkiringa igatagite kuba umunyagitari lakini bona tabuga tinchira yo kugenda skuru achigosomera umunyagitari obwo igo torenka sobo ase kenyore ke Kenya ingiri umonchu murigereria ase location ya Bumulenda gotoka ase ward ya Bumulenda ase constituency ya Bonchari county ya Kisii ase tuachire kuramanya buronge ngakero kende ngaki omwana vena aranyare ko bakogenda skuru kero kende aiga asimomete ino banyakenyoro mbara bakonya asinchire ndionsi yeah mbatamanyite nga muchandegete gose mutarasaba gukonya kuri wasibari mbamaite nga mu chandegete igo nikiringa mbara amua kubakonya bono kero kende ekero kurigereria iga asumurigereria Wenka TV aye inki kero kendo tagitokonywe asebono nche oyo oranyare gonkonya na bagonkonya school fees yegere school nkuigurwere nyare kogenda kinkogenderera n'amasomo ane moto gwatebanga igotagete gosomera amang'ana yo ubunyagitari kero tete gosomera amang'ana ubunyagitari ikieke bono kiagerete ugataka gosomera amang'ana ubunyagitari kieke agosugumete bakoka amang'ana nchengo kina igontagete ko umunyagitari kieke kwaro kagaranga goikochika bo umunyagitari omwisike gete narororo tato mwabarwarete sana na familia yabo mbarenge kunyara bakonyara gwe support buye ono mwisiko yo akagenda ase neighbor tu umunyagitari orenge gokora ogembo niuke yes akakonya mama mwabo akamushughulikiera akabwena ono nkarorambia na inchenyare gokora obunyagitari kiagera gokonya Nyasaye nabakorora mbroko boko kwa rero mambi nokunya gokonya na rero mambi iyo ekerenge kiao kiagera tokanda obunyagitari nkiringa igotagete nayo ja gushugurikira abantu bande kero kenda singenjo yo kubakonya kurwa sama rwira riera babwate mwachumurigereria Wenka TV ekero togenda chinkwane che ya maseyemo nabeko nyarekana umwana vena tanyara gotohumugano burungi ere n'umwana mokembo na gukina ere igamanyite nga umwana igakogendera gosoma rioka lakini negesie kevenga vena tabugati bayibuli baye bonsi bagasira nekero basira familia yabo nigo bari abantu batano abanda bakembaro bagenderete skuru atebanga umwana omwabo mokena role grade 6 noyonde watebale form 1 noyonde gale class ya 10 iklasi ya kianda gale klasi ya kianda ekibona ase CBC gikari korokose junior secondary umwacho murigereria Wenka TV nakomanya nataka tonyore mu murumu abo oyo ore ase university ya Maseno ogasomera amang'ana y'obwarimu kero kende achikora atwereranga narari banyare ko babagwetera naende atoigore amaiso na gotoye bichakamiri nga kero kende nki musubati umwabo aganeirie erikogenderera n'amasomo na kero kende nga kibara bubabere banyarire ko bagwesuguma na ko manage kogenda na konyora amasomo anene mono yore ase university achikoto tebinga kero kende ubugima bwabo nga kibonyarire ko babokoba na kero kende oyo vena inki atakire watebanga kero kende bone kero menyete gaiga no ene ndagera kiagera kero kende nabira atokenga indagera te ngaki moja mwanya wale ndagera makana amavasi chianga na bintu binde ebigotumeka n'abasani tu na bagotokonya abasani bo kawaja babakonya okay omonje murigereria tintageti kogenda gochime mone kiagera omwana omonyaruka atari gotwara amang'ana mange ere egenta gosaba nkiringa kero kende onde bwensi orakunwa corona kero kende kororanga namokonye vene erikogenda eskuru na gosombera obunyagitari buna ekerenga kya ekere tagetenga nigo arakembiye mono kero kende ase ogokonya aye gwatebanga utagetogenda eskuru na kende nkere na ndo tategokonya nki utagetogokanya ere oranje na bagonkonya neba nebikoroto ekerengo chigo join at least imbeke ose yanga kende gyansi omonje murigire Wenka TV asengenchende omwana vena igagotebanga ere bono taro chibosi na maega igo atagete gokonyo ku ruziro ere kero kende anyora ribaga ryo kugenda
eskuru mwacho muri nga TV ngo sabanga to chiandarake ekeronta gete kora mutiga venake na kora kwana na mumuru mwabo oinero bwato muchando nonya kare university bado nere nabwo tumuchano no chikomorora ororenga kya kororekana na kero kende atutebinga ningi kiabete na kianyare kanete akababunare na kero kende ngaki aranyare koba gosinga ki anyare koba gagokonya mu swati mwabo nere ngaki anyare koba kagokonyeka ekero ale ase university gusabanga to chiandare ekigera nkwirana goja sobwango gonkwirana na murumo wa vena oinero rachigoto umugano na kero kendere nachigoto konya kumanya mono igoro y'ubugima bwabo ne familia yabo wikero mono ekero mwana vena atagete gokonya nere guswa ase college iri gosomera amangana y'ubunyagitari gusabanga to chiandare Mwancho muriria Wenga TV bado na otora kinyore Kenya ingiri ikigotoka imeye sublocation ya Bunyang'oro igigotoka imeye location ya Bumulenda ase ward ya Bumulenda na otobegete kambi constituency ya Bonchari county ya Kisii asengenjo yo munyarukoyo mu mwana muke okora class ke 12 utagete kwa ende skuru tokenda tonya kubosa misana kubwati mugano ya asobwange tero kende tochikomanyanga ngaki arachikogenda skuru bono buna nakuriereira umwancho murigereria na nyorere mu murumo abo gaiga oyore ase university ya Maseno na chiko to mugano asobwagare ngaki babeire bakomenya n'ubuguma bwabo ngaki babeire bakogenderera asama tukaya babeire bakomenya igaiga bono gaikira igati turachikomanya litanga kana tuyanga malita wendu yana Samarita nkoro ku Gideon Mumanyi Stima. Yes. Gideon kero kende tuwakorere chinkwana na mwese komino otebirenga kero kende abayiboli mbayo neke nataba abayiboli baino igo basirite kare abayiboli baitu nigo banyota bagosira kare sana esengencho moyo tangante gosira ari koro ku the late Doris Kemuma Mumanyi oyo nyorto gosira mwaka bwechiri bubere na kianda 2009 na tata nera akamubwatia onyore gosila ogokwa the year 2011 bono kero kende tutaragendera umugano mbare bari buri nka kero kende gidi nka kiorenge ncheye kero kende karatwereranga yenga ngikia koirire tuba kugacha kwabaiga okay no mugano nanyate kwaguna mama atarasira igona antebetinga enarengo mwana moke gwemetienyi etato yokorukuru boiborwa bono yarenge kemambi mono abwa sabe atigete tae kebeya ne akakebeke restore igoro yes akarasoka ke agatotiganche n'endugu yano orengo monena ake lakini are kwagura bono kurwabu nasoka igendugu yana sengenchare ngoma kakabwata akaoyeta area akanyereta gochaborere nakonya mureka igana no mwana orenga kara mafuta kagoiteka akabwato keta area gatonya borere na yatonya borere amafuta ali agaiteka borere ne kwende moriro kabwate getanda ne neti yare ngororo mwana uri na arengero mone nake nkwagura arenga akaukorborere nti nantare narengo mokemono na nyarte goikonya nabona nyota jari okay no moriro kubwatirite gachoka ba bakoko gacho kaba affected yeah bakoko gacho ko karusi ko complete akabako ni kwa yete mpaka ukaba makara lakini ukarusi ukoroko okay pole sana ndugu yangu abona yosoma nchengo somese university ya Maseno umwaka ukarenga umwaka kabiri nachiete ngokora ubwalimu bwa egeswahili na historia gano muntu bwemegano na magana y'egeswahili buya sana kero kende sister ya Oveno yubwate kuganio kanene gwogoswase university kero kende gosomera magana y'obunyagitari igaruro mugano kero kende mubwati nchera aranyara ko kagokonya kana gusoya school na gusaba abasamaria bayanga kero kende uyo aranyara ko mokonya ndaso ase college timanye tinga kero kende na tuerera nga kende nkeli mubwate na nchera tiyo muranyara go konyora chibesa ichi kiranyara ko bachiko muri school kero kenda yanga ki wakonya gataba ko gaswase university nchekero na asate school nigo na chite kinyoronka gaiga kuruna rute na reko samye boarding abuna abete ko bangu kuona ne principal nkamwerese story yane akabwata akangigu agante yage ntutakire okora koromoki oche ko imoki enkaya ino nenche nkabwata nka koromoki bunante beti
nkarua esukuru bono nakora amatemu ngacha nka nkanyora naetire nabwate B plane ngacha inka ngacha nkaria chianko chiane na abanyakenyoro nkabatebi naetire ndakeire ng'ende esukuru timbwati baibori naki oroche turakore inso esukuru nkabaretera ekerengere kiokona na omochango at least nyare gosoa esukuru bono nabatebi bagacha amo bagateba tiga baorganisie omochango barigie abanto bake bake iga bari baranyare gokonya bakabwata bakambwata okoboko erinde ngasoa esukuru goika ogenderete goika bono ng'ende naki kwabere kogwesustain ase Kerore University ase university amang'ana namanga koraba ororo bono rende mbang'ete ebesa inke ngasoera esukuru bono barabwo bamaete ngosoma bosa lakini esukuru iga esukuru mboka ntore chibesire chinyinge mono buna semester ina nasoerete nakande chiribu 31 nkarabeka efee yonsi ekaba complete ase semester eyo korwa abo nkatigara bosa abanto mbankonyete babesa boke boke lakini nchiachi kuong'isana bono nkaba naende nkuangaika lakini ase amabera Nyasaye nanyarete kombeka nde ng'enderete na esukuru mpaka sai. Okay. Asante sana. Bono kero kende twirane ase iyo sister oyo Vena. Ng'aki anyare koka gosoma kore university maite turi konyora besa na kero kende abana bamino bari esukuru na koreng'ana bunate bonde tari obakonyire goika bono ng'aki anyare koka gosoma bakaikire form 4 na ndaruchi college gochikora amang'ana yo bonyagitari abana natwatigete twarenga bake mono buna nabatebi abwo mama niga asirite mu mwaka 2009 na tata agasira mu mwaka 2011 agatotiga tore na baba oyo gaiko mu mwaka 2013 akabwata nera agasira buna asira buna Nyasaye agachaime akareta abakonyi buna bakonya bagateba bagoira Moffat yore ndugu yane okobwati omwise koyorenga yoko kuvena yes bakabwata bakambaire esukuru erie Kerubo kubasomi kubabwatira aroro bono Vena nigarenge omwana omokarenge class 4 na Moffat nigarenge omosini nimonare nari arenge gese baby class no mokorenge mono bakabaira bakababeka esukuru una babeka esukuru galia oyo obatenenerete yoriko ba oriko agwebesa abasongo basoete yoriko bayebesa akayagwebesa akaenda gakanefi lakini tare kubarora antiana nera abore kwando barora limo obareta inka bona agacha kabuga babere sustained bono bakaba egekege tambesane school batariko nyoro muntu kubarusi ororo bono enyaroke buna ntebeti story umusani yo narora bari goisaransa nere bari kugamba nere bono nocha abana mbabwata abasani akabwata ariko nakoba mwera story chiaye ngamwabo mbabwati bayibuli ebatigarete bosa saimba ondete yokobashugurikera barwe school ebamenyete school bachandigete bono mwana oyo akarora amabera mono nang'ina acha kuboyi nabake bari omwana oyo nena mokore nang'ina acha kuboyi omwana oyo bono omwana oyo akamweresa akamuteba abana bari egari bamenyete school mbari kogenda inka netogosieka school no bado bagotigara ne matron yabo nabatigete school bono antebi ng'akora nche toire mino twaruororo and then twamakera moto kuira ne school na tuira na twins bakairwa abana abo una baire tugo oyo wetu ebesa abatenenere obakanere school fees tarokanete bone singa kiere entambake bono kera basongo bali bacha kubaligi bakanyora bana mbaye school kera baligi kurwe school wabo bakanyora mbaye bakabwati bakabolie edichanka ye abana bagenda singicha abana no babege tugaiga bakabwati bagakera omukungu bono oireta abana bakabataya abana no balenka gaiga inkere iganaga inchibakario kindo no mokonyora abana baino bagacha bakoro bakabanyora abana bali ororo bakateba bono akabatwara ligasa yara na mokora mwakobera naga yati abana abana bago toka batokoro omusaada na batokonyoru gocha gaiga
lakini obe buna entenenera ya bana abo baga ekabayo. Okay. Asante sana karokende timenye tinga bono buna mwategerete cintakana inwe mwanya konyora chibesa cintakana chikoraegwa naye karokende asengenjo karokende konyora tomo basokano nchire chia disability mwanya konyora access mwanya guchikera chibesa cintakana ntwachite toka ntwanyora access ye chibesa echo bare koena na bakotuma metie ibere baruchira ubunye asa abana bonse bagaika bagatuma metie nyene bakaruchira 8 ono bagotuma yani kubwati yani bagotuma ngakigete barwe besa gete lakini yare ngo mutinyi bagwakana 2000 pa abana bonse Kono chibesa chiane cha disability nje ngo apply na renge lakini nanya korang konyora besa yupiti matina kibago chibako lakini nje nanya konyora totally besa ya disability mono ebesa kerokene mo ikera nirakane yechintakana na ko tabanga na ndeo chigo ja chinke chitaba isane ase okwegendereria mwancho murigereria Onka TV nigo tole ase ekenyoreke Kenya ngiri aiga ase location ya Bomulende ward ya Bomulenda ime ye constituency ya Bonchari county ya Kisii ase twachire korarigereria familia yamo abo banyare ko bakonyora umuchando sana abana batagete gusoma lakini mbabwati nchera yo gusoma nonyenga kebono uyo tuli nerega iga nero mumura okabera asenkeye no itware gokorera umugano burunge no munyaruko mwabo uyo ore ase oisokore class ge 12 utagete bono gochikoba umunyagitari kero kende timenye tinga korengana buna ubugima buri mu abere mu gukinera kero kende vena timenye tinga ngobere gakomokonya anene monekero ayure university anene mono gabuso mwana ateba gwataba umwirero we gakomokonya musani tali moiri itora kino musani yo asabana ba chiete na robe to como support kero bantu bali batari kubiko musaada na ro kuruse bese yae baba support ona baba support lakini bono muchando gacho kama bwatora monane agashakanya musacho ye ngumbu alinge ngakiyo agachaka igubi akarwa ligugari boruire mbo yago pimu maruire tari korokana lakini aigwete mubero yo gacho okababo bipi akabidi agatomu gocha Kenya koru Kenya gocha Kenya gaiga obere miaka 5 atanya kubwena ali atanya go change chibesti nyinge chiatumikire mono bono obeire na tabu orense kabisa yani tabu ati uwezo na abwate family na abwate abana mwana wa monene na korete university are gosomera nursing oyo kabire na akoreta accounts university na korete no yo gatatu bono na itete amatemo a form 4 na eremba itete se bare gosoma bono agateba ta kunyara umusigo abeiro monene mono no rochino musacha wae no murwaire mono tiga endugu yane echeteme na abanyakenyoro no ndobwensi uramu bwatokaboko amubwatokaboko elinda so school kuruga abu na bako na koliye na ya nyesaye na kiara yakora. Okay. Asante sana umonchi murigereria Onka TV natagota gutamba umuntu gagokonyo kare moya na karuche naye nabo konyara kabogo konyora ogusenia bono ekerogie familia ye enkelinga omwana umunyaruka uyo kurukuvena hanyoreri bagalia bene nererio kugenda school na kwegendereria asenye cyo gusomera ubunyagitari nerekero kende baracho gokonye familia ya senchire ya mogose yende na kero kende gokonya abande akekerara ubunyagitari mbange ara umira na senye cyo kende yoko bakonya na gukora amaroire alira toke abagende bono kero kende timaiti ayabona buri mu kabiri bwe familia ye ngikoroja gusaba mo ligereria Onka TV amurigereria Onka TV ngote bambia mono asoko torigereria na kotoa maiso bia kabisa na mabero yora atuare togo saba nyaroke ya minto kora atuare besa kora nya komutinana ne school na boko mutinene na boko mogora shopping na boko mo akana na nyomba sengicho nyomba school ogwakana na bogwakana na nyomba na okomo akana na mutinye nyomba na boko mo support mogora na yanga yuere shopping na yanga bikoroto na seminata bwati agosomera laptop nene kana ire senja masomo na kanyite taite space nyinga soko nya ifad kwanya beka bone seminata na bera abenke mono bono kora makonya na laptop na bakora bia omokonye simia senje simia bwate nenke taragora simina neno kuwezo ya nenke raki bono engote bambia mono kabisa moto bwatsi na intuto chokubwatsi abakenya baminto
Alright, umwenchi murigiria Oinka TV noroche buna akogamba gaiga umumuroyo oroyo kabira asenke kiwante yokorokwa nkorokwa Mumanyi Gideon umumuroyo yakorokwa Gideon Mumanyi nero yo kabire asenkeye ekinekerero mwanchi murigiria na tugambo mugano oyo kunubono pake ikiende kerenge kenne nkiringa familia ye neta itogosirwa konene umwana vena kogenda se college na guchiko kole course ya yo bunyagitari Gideon nere narase university nagenderete konya gwesugume ko na kinga ngokorale course ya yo bwalimu na kerokende togumutakira maya karanyore course kara kule course yo bwalimu anyore mirimo wa Kenya gosino anya isiko yense ya Kenya nigera ababuya linde akonyenera abana bamwabo nonde bwensi kiaganera na konero konyirwa ketakwebangagete linde twensi ya mutonyale ko tokugendera senchera ya bene timetinga ngikore cyo gukorekera to gukora mugano oyo enche so gukora mugano oyo engoteba once pimbia mona so gutorigereri nambia mona so yora kunwe na mangana ito ne ntubwate chinkora kora kunwe nkora mbia mono kora tokonye na no twakiresi myoto tebi mko basabira mbia mono Nyasaye abe na inu togo shukuru ayo muchango ino abe bwechi we prayers amasabo na kere ngencho etogoteba mbia mono kabisa kerokende ondena rurata ke kubaikere ya mase ya mogaiga asengenjo kerokende yoko na kinga sister yango yandale school na barata kuba support in any way no nyene ndagera no nyene bikoro to nyene chianga ondebwensi ulira kuneke kalenga asenchira ya mose yende usatake gukwana na ino ya mase yamo igara banyone nchereke na bakonyore akotonyore se namba ya nje ya nere 0757484531 nyeirorere 0757484531 bono nigo nkumwaregania vena oyore muswati mwabo Gideon skwango gochagaiga bono nabonda kubwatira nabo timatingi kyo mwali ayora atebi murigereria Oinka TV Chinkubate imbuya mono nainde asogo torigereri ogokonya koino korabe okwengincho gocha story mwancho murigereria Oinka TV bono bakona kwegera magana ejisimi nabake bare bono bagukina ugokorekana nakobo ngetibwati ingencho nakerokende timaitinga eiranereriye orariere umurigereria nga kerokende ekerura asirwe asenchera ya mogose yende asengencho yokogende skuru eira kyurari aye gochase umurigereria nje kimoransire na inche yingo kore kosi yani kinda konyore nyagitari ali nabongo godumiera nabongo gokonya Igo kwarari mna kwa wero munyagitari omwanjo murigereria Oinka TV digatukorera mugano oyo aiga asiri tukoria lero korwase ekenyolege Kenya ingiri niko twarenge ase familia yamo ase location ya Bomolende ward ya Bomolende ime constituency ya Bonchari county ya Kisii ase twari gukwana no mwana vena na mumuroma wa Gideon abuba bwatekerenge kanene kya masomo bagatebanga tali bonsi pirende barakorege ntekemo baikirane lakini na hende mbanya kubura omubabire na baraba gutware kerenga buna abana babiri batwarire kerenga anene mono bono oyo nigategete gukosomera ubunyagitari aho tugusabanga kerokende kora kuneka senchira ya mogose yende kora tware ogokonya gwanchire nde yonsi nigo kwareganiwe nde kumusira vena neragende skuru iliyo achegwe konya konye familia yabo akonye familia ayenere nabo igo nabagokonya n'abakenya bandi n'abagusikwa jumla baliyo barahumirane buno igwe tate birita yarenga nabo murahumirane nyagitari igororero naguchikoba umunyagitari nabo tukumusira ya masemo endanyare ko bakagwikerania endoto yaye kwa niaba ya bali bonse twabwaterana asinge nchoko ne kingo koleta turumugano oyo eyemaseyemo abaki chibicha Brian McKnight Bridget Kerubo nabo igo oyo go edit chibiche echi ne video chance kwa ne kinga ngutnyorora sinchira ya bena se channel yetu nambe mo ya Oinka TV akruko mocho koronyamora kwa kambi ya mono sana mwancho murigereria Oinka TV ngendonacho kugusabya kemo nkiringa onye tura subscribe kenkerenkira abwaye gekune o subscribe na ende video bune echiga onyare ko bakogo share nabo igo kwa like na
tugukina asubwamo na lie abande bakonyorekero tokorora abange nigo tukunyara kuba tugukonyana ase obwango mono igona bonarete kugusabanga o subscribe like na go share linde tukine asubwamo Inka TV nigo tukwindiganiga kwene kinga ngukumanyi toronsi bina abantu bwate emechando ga naria na kero kende naria agocha atekana boto gukoyetera bunari tutari ko yamenta ose ko yarusia nchirende yose so kurwa se kenyole kigakia nyangiri nche timbu atiane komenta wakirambia mona sangcho ko muri mwegenwa we channel yetu nambemo Inka TV gendera gutubwatinde ogendere kwemanye emigano au na boigo weseme koro kwa MC Dudus.